كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай Ӏамор долу дакъа иза أقسام الكلمة. Яъни дош ду أقسام الكلمة, дешан дакъош. ХӀара таблица хӀокхахь яздина иза цкъачунна вайна оьшур яц иза. Ну, вай хӀара дакъа уже полностью тела дешна девлчи, тӀаккха чӀогӀа дика ю хӀара таблица схьаязъе. Цкъачунна Ӏадуьтур ю вай иза, юхадоьрзур ду вай кхунга. أقسام الكلمة. Дешан дакъош. Калима бохуш дерг иза декъалуш ду. تنقسم الكلمة إلى ثلاثة أقسام. Дош кхаа декъе декъалуш ду. ومنها تتكون الجملة. Эцу кхаа декъах хӀотталуш ю предложение. Муьлха ду уьш? الاسم, исма ю, الفعل, глагол ю, الحرف, тӀаккха частица, хьарф ю. الأول, дуьххьарниг, الاسم. Исм бохург хӀун ду? ما دل على معنى في نفسه. Иза маьӀнан тӀе нисвеш ду. في نفسه аьлча, то есть иза дашо ша. من غير دلالة على الزمان. Заман тӀе нисвар доцуш. Исм хӀун ю аьлча, ما دل على معنى في نفسه من غير دلالة على الزمان. مثل طريق, некъ, بيت, хӀусам, أطفال, бераш, وسادة, гӀайба. ХӀинца طريق, некъ аьлча, смыслан тӀе нисвиний цо вай? Нисдина. دل على معنى في نفسه. Ша эцу дашо некъан тӀе нисдина вай. طريق, بيت аьлча. Амма зама гойтий цо цхьа а? Зама ца гойту. Прошедший ца гойту, настоящий ца гойту, будущий ца гойту. Ну, смысл гойту цо. ХӀинца исм глаголах хьан муха къаьстар ю, муха евзар ю вайн исм? علامات الاسم. Исманна Ӏаламаташ. ХӀорш ю. للاسم علامات تميزه. للاسم علامات تميزه. Исманна Ӏаламаташ ю иза схьакъастош. وهي. И Ӏаламаташ ю, и признакаш ю. التنوين. Дуьххьарниг танвин ю. مثل, цунна масал. رجل. Лун. Аьлла танвин конце. كتاب. مدرسة. Вот и ун, или مدرسة, مدرسة. Шадерг и танвин, танвин хилча хаьа вайна иза исм юй. Глагол яц, хьарф яц, именно исм ю. ТӀаккха глаголе ца хуьлу танвин. Хьарфан ца хуьлу танвин. التعريف. Иштта определённый состояние хилчи, ال хьалха деачи, иза исман Ӏаламат ю. مثل الساعة, القلم, الحق. الساعة сахьт ду, قلم, къалам хууш ду вайна, الحق бакъо. حرف النداء. Иштта кхайкхаманна хьарф тӀедеача. مثل يا فؤاد. يا аьлла кхайкхар деача. يا хуьли, يا أيها хуьли. Цунна тӀаьхьа догӀург исм ду. Исм ю. Имя существительное ю. يا كتب эр дац, يا يكتب эр дац. Исман хьалха, фиӀлан хьалха, хьарфан хьалха я догӀур дац. И хьалхахь деачи, цунна тӀаьхьа догӀург исм хир ю. يا فؤاد, يا قوم аьлла. Фуад цӀе ю, къавм къам ду. حرف الجر, джар хьарфа хьалхадар. مثل من البيت, из дома или от дома ала йиш ю. في المسجد, в мечети, маьждиг чохь. في, من, и шиъ хьалхадаро гойту вайна, цул тӀаьхьа догӀуш дерг исм хилар. الإخبار عنه. Цу исманах лаьцна дийцар. То есть الطريق نظيف. Некъ цӀена бу. الكتاب, книга, ينفع قارئه. Пайда бахь цо и йоьшуш волчун. ХӀинца и книгах лаьцна дуьйцуш ду вай. ХӀун ду вай цунах лаьцна ихбар? ينفع قارئه. Книго хӀун до? Пайда бо йоьшучун. И цунах лаьцна вай дуьйцуш хилчи, иза исм ю. Иза хӀинца пхи Ӏаламат ю вай хьахийнарг. التنوين، التعريف، حرف النداء، حرف الجر، الإخبار عنه. المذكر والمؤنث. ХӀинца исм иза музаккар ю, мужской род. Муаннас ю, женский род. ينقسم الاسم من حيث الدلالة على النوع إلى مذكر ومؤنث. Исм екъало. Ша видан тӀенисвар агӀор с этой стороны шин декъе екъало. Мужской род, женский род. فالمذكر, музаккар мила ю? هو ما يصح أن نشير إليه بهذا. Иза, тӀаккха, هو ما يصح, иза мегаш ерг ю, أن نشير إليه, вай указать дан, بهذا, هذا бохучул. Или местоимение, муха дара цигахь? اسم إشارة. Указательное местоимение. Иза, масалан, цуьнца указать дан йиш йолуш вай. هذا رجل. هذا بيت. Цу هذا хьалха дилла йиш ерг, иза музаккар ю. كرجل, масалан, таг, حصان, говр, قمر, хӀун олу цунах, бутт. هذا رجل. هذا حصان. أقسام المذكر. Музаккар иза шин декъе екъалуш ю. حقيقي ю, حقيقي, مذكر حقيقي, и мила ю? وهو ما دل على ذكر من الناس أو الحيوان. Иза адамашах я акхарошах, цара мужской полан тӀенисвеш долу. Иза, масалан, رجل, стаг. Всё, иза иштта حقيقي ю иза, действительный мужской род ю иза. صبي, бер, мальчик. أسد, лев. جمل, верблюд. مجازي. يعامل معاملة المذكر من الناس أو الحيوان. Иза мажази аьлча, как бы образный. Иштта ала магахь цунах, гӀазкхийн маттахь. Иза адамах, хьайбанах йолуш йолу мужской род яра. Цуьнца санна юкъаметтиг лело вай, цуьнца санна хуьлу вай, цуьнца йолу уьйр. وليس منها, хотя цунах яцахь, адамах яц иза, животных яц иза, но иштта и мужской рода, адамах я акхаройх йолу мужской родан санна, цуьнца санна хуьлу вай цуьнца юкъа. مثل بدر, ليل, باب, уьш. Масалан, باب, мужской род ю иза. هذا باب. То есть мужской рода адамах, тӀаккха яц и баб. Иза адамашах ма яц и неӀ. ТӀаккха я акхарошах яц иза. Ну, и адамашах йолуш санна, мужской, масалан, رجل санна, иштта мужской род ю иза. Шеца род цунна яцахь, ну, мужской род ю иза, масалан. Цундела аьлла цунах мажази аьлла, музаккар мажази аьлла. Хьакъикъи яц, мажази. والمؤنث. Муаннас мила ю? Женский род. ما يصح أن نشير إليه بهذه. Иза вай шена ишар ян мегаш ю-кх иза هذه бохуш йолу указательный местоименица. هذه, масалан, كامرأة, зуда санна, وناقة, эмкал, وشمس, малх, ودار, хӀусам, дом. هذه امرأة، هذه ناقة، هذه دار. Уьш женский род ю. أقسام المؤنث. Женский род, цунна тоже шен видаш ю, дакъош ду. المؤنث الحقيقي, то есть действительно йолу женский род да иза, ما دل على أنثى من الناس أو الحيوان. То есть это то, что указывает на женский род из людей и животных. То есть адам а, хьайбанаш а. Царах на женский пол указывать деш ерг, цунах муаннасул хьакъикъи олу. Адамашна юкъахь зударий хуьлу, хьайбанашна юкъахь стий, хьайба а хуьлу. Цу тӀе указать деш ерг, иза муаннас аль-хьакъикъи ю, иза бакъ йолуш йолу. Масала, имраатун, зуда, накъатун, верблюдица, хиндун, зудчун цӀе ю иза. Иза женский род ю, хьакъикъи. ТӀаккха мажази ю. Мажази ю. Муаннас мажази. И мила ю? هو الذي لا يلد ولا يتناسل. Мажази йолу женский род. Цо доьзалхо ца во, я цунна тӀаьхье ца хуьлу. سواء أكان لفظه مختوما بعلامة تأنيث أم خاليا منها. То есть разница яц, цунна конце женский род указать деш долу та хуьлийла или ма хуьлийла. Масалан, كورقة، سفينة. Варакъатун женский род ю вай. Сафинатун женский род ю вай. ХӀунда аьлча конце та ду, та марбута. Я и доцуш, масалан, мисл дар женский род ю, шамс женский род ю. ويعامل معاملة المؤنث الحقيقي. Ну, вай иза муаннас хьакъикъи, действительно йолуш йолу женский род яра, цуьнца санна юкъаметтиг лелайо хӀокхаьрца. Масалан, هذه امرأة олу, иштта هذه شمس олу, هذه ورقة олу. Ткъа дар, шамс цигахь цхьа женский род указать еш, масалан, та марбута ма дац конце, муха хир ду аьлча, иза самаӀи ю. То есть Ӏарбошка хьан хазарца хаьа вайна иза. Цхьа определённый правило яц цунна. ТӀаккха иштта маӀнави ю, смысловой. وهو ما دل على مؤنث حقيقي أو مجازي وليس به علامة تأنيث. Иза я муаннас хьакъикъи, я муаннас мажази тӀе нисво цо. Но цунна женский род указать еш цхьа признак яц. Масалан, Зайнаб, Суад, риджл, риджл ког, тоже женский род ю. Биърун, гӀув, иза женский род ю. هذه بئر олу. هذه بئر كبيرة عميقة, масалан. Цигахь хьаьжча цхьаннахь женский род указать еш хӀумма ца карадо вайна. Зайнаб аьлча. Зайнабатун, та дац цигахь. Кхин хӀумма дац цига. Но смысловой, Зайнаб аьлча хаьа вайна иза. МаьӀнанца хаьа вайна иза, цун зудчун тӀе нисвеш дуй. Лафзийюн ду, ما لحقه إحدى علامات التأنيث. То есть лафзи, иза дӀа олучу хенахь, произносить дечу хенахь, женский род ю иза. Цуьнца женский род ю, один из признаков хуьлу цуьнца. وهي, и хӀун признак ю, التاء المربوطة. Таул марбута, жима та ду-кх иза. والألف المقصورة, я алифул максура хуьлу. ТӀаккха я санна долуш ду. والألف الممدودة, я деха долуш долу, обычно долу алиф хуьлу конце. ولو كان مذكرا من حيث الحقيقة. Ша сущности иза мужской род елахь а, ну, лафзангахь женский род ю иза. Произношение женский род, но в сущности является мужской род. Масалан, ТӀалхьату. ТӀалхьату мужской род ю, но произносить дечу как женский род ю иза. Вуьшта ша в сущности мужской род ю. ХӀаза ТӀалхьатун олу. ТӀалхьатун. ХӀазихӀи ТӀалхьа ца олу. Тукъа. Женский имя, масалан, Тукъа. ХӀазихӀи Тукъа. Закария, масалан, хӀаза Закария. Ал-хуласату. ХӀинца вай мел дийцинарг, цуьнан итог, доцца. Первыйниг: ينقسم الاسم من حيث الدلالة على النوع إلى مذكر ومؤنث. То есть имя существительное, на вид указывать деча, вот с этой стороны она делится на два вида. Шин декъе екъалуш ю иза. إلى مذكر ومؤنث. Мужской род, женский род. Второй. الاسم المذكر ينقسم إلى نوعين. Мужской род тоже шин декъе екъалуш ю. حقيقي ومجازي ю. То есть музаккар хьакъикъи, музаккар мажази. КхоалгӀаниг: الاسم المؤنث ينقسم إلى أربعة أقسام. ТӀаккха женский род иза, имя существительное женского рода делится на четыре вида. حقيقي، مجازي، معنوي، لفظي. И ша дерриг вай дийцина лакхахь. ХӀинца вай мел дийцинарг хӀоккхахь доцца хӀокху столбико чулоцуш ду-кх. ТӀаккха уроке дика ладогӀа, кхетам алсам хир бу. Домашнее задание. ضع رقم العنصر الذي في القائمة أ أمام المثال الذي يناسبه من القائمة ب. Кхузахь цифра, соответствующая цифра, алиф столбикера, соответствующая цифра дилла ба столбикехь. Или цифра дилла, или стрелкашца указать де подходящий дерг. Масалан, صحيفة. И муьлха ду? Музаккар хьакъикъи ду иза, музаккар мажази ду иза, муаннас хьакъикъи ду иза, я муаннасул мажази ду иза, я муаннасул маънави ду иза, я муаннасул лафзи ду иза. Иштта указывать де цунна боху. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.